Matutina 2015 pa tur dama i kabayero, pero tin un Dios den shelu. Un resumen diario, un devoshonal pa floresé bo bida spiritual trese den e bos di Nairalyn Felicia. Yerba ta seka, flor ta marchitá, ma e palabra di nos Dios ta permanesé pa semper. Mi kier a extendé un bon dia, un bon bini na abo ku t'ei tur dia pendiente pa skucha bo devoshonal diario. No lubidá kompartié ku otronan ya asina otronan tambe por wòrdu bendishoná ku e Palabra di Dios. Awe nos ta na djamars, diesshete di febrüari 2015, i pa awe e título di nos devoshonal ta Kreashon di e Atmósfera. Laga nos kuminsá ku un palabra di orashon. O nos Dios, nos ta yama bo danki pa e manera kon bo por a trese nos huntu awe meinta atrobe pa asina nos por studia bo Palabra. Nos ta pendiente pa sa kiko bo tin pa bisa nos awe meinta. Papia ku nos, ku bo spiritu santu por yena nos, nos ta pidi den nòmber di Hesus. Amèn. Nos versíkulo di meditashon ta wòrdu hañá den e buki di Génesis kapítulo unu, versíkulonan seis te ku ocho. E ora ei Dios a bisa, Laga tin un firmamentu meimei di e awanan, i laga esei separá e awanan for di e awanan. I Dios a traha e firmamentu i a separá e awanan ku tabata tin bou di e firmamentu for di e awanan ku tabata tin ariba di e firmamentu. I asina tabata. I Dios a yama e firmamentu shelu. I tabata atardi i tabata mainta e di dos dia. E firmamentu ku Moises tabata papia di dje aki ta nombra e kapa atmosfériko di nos planeta. Si e awanan abou ta esnan for di kua laman a wòrdu formá, e awanan di ariba lo no por ta otro sino esnan ku ta kontené e nubianan. E nubianan no ta ariba di e atmósfera, pero nan ta flota en general ariba di e porshon di e atmósfera kaminda nos ta haña e aire ku nos ta respirá. Nos por imaginá e trabou di e dia ei di e siguiente manera, Un atmósfera diki, pisá i fuertemente kontaminá tabata rondoná tera. E momentu a yega Ora ku e supstansianan gasioso ku tabata saturá e atmósfera a wòrdu depositá den líkido òf un estado sólido, asina ku e planeta a wòrdu rondoná pa e kapa di lus transparente ku nos ta yama atmósfera. Esaki ta e firmamentu. Vaporá ku ta mas lié ku aire ta lanta riba e kapa ku ta mas serka di tera i e ta kondensá ora ku nan yega e regionnan mas friu, formando un dak di nubianan ku ta rondoná e globo. Esaki ta e awanan ariba. E oksígeno ku nos ta respirá aki bou, e nubianan i e stoom di awa meimei, i e kapa di ozòn di e atmósfera ariba, t'ei pa protehá nos for di radiashon di solo. Esaki a wòrdu determiná dor di Dios pa hasi posibel e balansa i moderashon di klima riba tera. Awe, ora ku e aktividatnan iresponsabel di humanidat ta debilitando òf destruyendo e kapa di ozòn, E kambio di klima ku ta wòrdu produsí por trese enorme katastrofenan natural, formashon di desierto den zonanan importante di e planeta i smeltmentu di parti di polonan ku e oumento i e nivel di laman i inundashon na hopi partinan di kosta. Dios a traha kosnan bon riba e di dos dia, pero sernan humano a daña nan dor di modifiká e balanse original. Pero tin un Dios den shelu. Mi kerida dama i mi kerido kabayero, ora ku sernan humano a parse di pone un fin na Dios su maravioso kreashon, tin un Dios den shelu. Ora ku kontaminashon ta kubri e shelunan i e tera, tin un Dios den shelu. Ta Dios su miserikòrdia ta permití nos awe pa biba i gosa di e periodonan di felisidat ku e ta duna nos kada dia apesar di asina tantu destrukshon ku sobreeksplotashon di e planeta aki. Pidi Dios yuda bo awe pa bo pensa riba su amor atraves di su kreashon. Laga nos resa. O nos bon Dios ku ta biba den alturanan di shelu, awe meinta nos ta rekonosé ku nos mundu a wòrdu kontaminá pa motibu di piká. Pero apesar di esei, nos bon Dios, nos por mira bo amor pa nos kada dia atraves di e bunita naturalesa, e bunita kreashon. Danki, Señor. Laga ku nos por gosa di nan awe i pa semper nos ta pidi den nòmber di Hesus. Amen. Mi kier a deseá bo un felis dia. Tuma e oportunidat awe pa disfrutá di e bunita kreashon di Dios. Te mañan ku Dios su poder. Matutina 2015 pa tur dama i kabayero, pero tin un Dios den shelu. Un resumen diario, un devoshonal pa floresé bo bida spiritual trese den e bos di Nairalyn Felicia. Yerba ta seka, flor ta marchitá, ma e palabra di nos Dios ta permanesé pa semper.